Buon matenon! Mancas nur 4 minutoi ĝis la komenco de nia dua reta komitatkunsido, kaj Francesco kaj mi pretigis la kunsidon ekde frumateno, kaj esperas ke vi ĝuos ĝin. Kaj jen mia laborstacio por la hodiaŭa komitatkunsido. Vi vidas komputilon, tableton, tagmanĝon kaj manĝetoj. Jes, do ĝuu la kunsidon! Do hodiaŭ ni havas tre interesan tagordon, vi povas vidi malantaŭ mi. Ĉiu membro rajtas paroli dum la kunsido. Mi invitis al ĉiuj estraranoj okazigi diskutojn ankaŭ en iliaj komisionoj pri la temoj. Almeno al estraro vid.codeo estas granda parto de LOFA. Do estis ekzemple ideo pri havi sekcion de la semajno. Hodiaŭ la tri volontuloj okupiĝis pri la teknika helpo dum la kunsido. Ĉu vi povas elekti la ĉambron? Kaj ankaŭ la protokolado, do estis tre peza laboro fari ĉion, sed ĉio okazis pli malpli glate, do persone mi ĝojas pri tio. Nun mi estas enŝarpita, sed ni bone sukcesis, kaj nia bonkora ĝenerala sekretario promesis nin ĉokoladon, do mi atendas ĝin. Por mi estis ĝojige partopreni la komitatan kunsidon kaj vidi kiel la ĉefaj celoj estas diskutitaj ene de tio, do por mi tio estis vere interesa kaj ankaŭ havi sperton pri kiel la decidoj estas prenata ene de nia movado. Tio vere estis interesa laŭ mi. Saluton, mi nomiĝas Nixon Casoleni, komisisto de Teo pri talento. La komisiono pri talento okupiĝas pri la homaj rimedoj de Teo. Ni serĉas novajn aktivulojn kaj helpas ilin trovi taŭgajn rolojn de Teo, rekonektante ilin kun la ĝustaj homoj, grupoj kaj trejnadoj. Ni helpas novulojn de la movado orientiĝi, ni ankaŭ eksploras kiuj aktivuloj taŭgus por plenumi vakajn postenojn de Teo. Ekzemple lastatempe Talento kunlaboris kun la nuna estraro de Teo por trovi taŭgan volontulon. Ni ankaŭ varbas homojn por la aliaj komisionoj kaj por talento mem. Nu, ĉu vi volas kunlabori kun ni aŭ aliĝi al Teo, ne hezitu kontakti nin. Kaj kune kaj june ni antaŭenigu nian movadon. Saluton, estimataj moŝtoj. Mi estas Eulea, komisito pri egaleco. Ĝi estas interesgrupo sub la komisiono talento. Kion celas egaleco? Pri kio ĝi okupiĝas? Egaleco celas antaŭenigi diskutojn kaj agadojn por egaleco kaj minoritataj rajtoj rilate al pluraj temoj, kie ekzistas profunda historia kaj struktura malegaleco. Antaŭe estis interesgrupo nomata Genra egaleco, kaj ĝi nun estas branĉo ene de egaleco, kiu inkluzivas ankaŭ liberen, tutmonda egaleco kaj alireblo. Ĉiuj branĉoj havas retadreson kaj telegraman grupon. Ni estas nova, freŝa, bunta komisiono, kaj ĉiuj estas bonvenaj kontakti, kunlabori, partopreni kaj aliĝi. Atentu! Ni okazigos sin prezentan programeron dum reta novjaro kaj okazos programero pri genra egaleco ene de Yes. Do se vi interesiĝas pri egaleco, estas oportune ke vi ilin ne maltrafu.